Hola a todos, ¿cómo están? Hoy les voy a mostrar de cómo configurar el sonido desde el sistema operativo. Sin más que decir, comenzamos con el vídeo. Una vez que ya estamos aquí, vamos en el inicio y buscamos sonido. Permítanme. Y ya ahí nos aparece sonido, damos clic y nos aparece estas opciones. Aquí presionamos. Si aquí vemos donde dice deshabilitar, si queremos deshabilitarnos, configurar los altavoces, propiedades y etcétera. Pero lo que tenemos que hacer aquí es dar clic aquí y vamos en configurar, y aquí nos aparece el volumen. Elegimos volumen, cuál queremos, y aquí nos aparecen estos dos sonidos y damos en siguiente, y aquí no tocamos nada, solo damos siguiente y finalizar y ya está. Y después de esto vamos en propiedades, y aquí depende de nosotros si queremos cambiar el icono del voz. Elegimos cual sea. Yo en mi parte no lo voy a elegir porque me gusta ese sonido. Ya que en niveles es donde nosotros deshabilitamos el sonido o queremos al 100. Micrófono está bien porque está configurado. Ya si queremos desactivar, solo damos ahí donde dice el micrófono y ya está deshabilitado. Pero en mi caso no lo voy a tocar porque está bien así. Y si ya está, damos en aceptar y ya está configurado el sonido. Y esto es todo, amigos, y nos vemos en otro próximo video.